Tegreb. D acu lmuckel-nwen imi tɣelqem akka les services-agi, la puce, taɣiwant Illuy? Lmuckel-nneɣ d maḥyaf i yeḍran deg ufraq, yenna-t les PCD, yeɛnan les plans communaux de développement. Nekkni di 5 snin ayagi iɛeddan, nenḥeggaf, ur d-iṣaḥ wara tɣawsiwin-agi-nni merra. Safi, uqbel même la répartition des PCD, nruḥ-d le maire en délégation. Nenna-yas, monsieur le maire, nenna-yas, atan nḥuss s tmeḥqranit-agi, ḥeqren akka, la marginalisation-agi yeḍran fell-aɣ. Nenna-yas, u les PCD-agi ara heddren medden, qqaren-ak tettakem-ten en force i tlata tudrin, nessiti-as-id même tudrin. Nenna-yas tura nekkni, yenna-d tura, yenna-d nekki zemreɣ ad nruḥ ɣer taddart ad d-iniɣ belli mačči d tameḥqranit i ken-ḥeqreɣ. Yenna-d atni les PCD ad ḥeḍren même les comités de village et la répartition-nsen. Nenna-yas ihi mi ara d-ruḥen, mi ara yilin les comités de village, barka, nenna-yas, donc ad neḥḍer u ad nwali acu yellan. Yenna-d, nenna-yas tayeḍ, nenna-yas ma ulac ayagi, nenna-yas nekkni on va vous attendre au tournant. Ad ken-nɛass. D acu ara ɣ-d-tefkem? Ɛeddan, lweqt yeḍra, yeḍra aux environs de décembre, fin novembre, début décembre. Ça fait le 26 novembre. Dɣa ata membre du comité nniḍen i yellan di la délégation. Ce qui fait, qqaren-ak Iṛumyen, un homme averti en vaut deux. Il a été déjà averti au préalable. Après, yewweḍ-d le virage-nni tura, il l'a amorcé. Yewweḍ-d le virage-nni i t-nruǧa akken, malheureusement, yufa-yaɣ-id. Axaṭer ur ɣ-d-yefki wara, wwḍen-d les PCD 2012, on n'a bénéficié d'aucun projet. Alors que la plateforme de revendication neɣ attahd-agi, elle se résume en 15 points, en 15 pacifiques, ou même les services de sécurité à chaque fois, ara d-siwlen neɣ ara d-weqmen ad ǧeɛlen ad tili kra la provocation, neɣ nekkni xaṭi. On est très organisé, nexdem une action pacifique, ihi nettrevendique uniquement les droits. Bon, tura, maɛlic, neẓra ad tdurer dans le temps. Iɛedda-d le chef de daïra, yenna-d yid-k une délégation ara ihedṛen yid-i. Nniɣ-as nekkni ur nhedder ara la yid-k la yid-sen. Acuɣer? Mačči d lqima-nsen i nerẓa neɣ lḥaǧa. Baqi nenna-yasen kunwi, ma d wigi nehder yid-sen 5 snin ayagi ur ɣ-d-fkin wara. Ma d kečči d acu i yellan deg ufus-ik ad ɣ-t-id-tefkeḍ? Ça veut dire on demande une délégation de wilaya. On demande un audit en urgence. Ad d-fken des explications ɣef la gestion-agi-nni opaque i yellan di la commune. D ayagi n ṭṭayab. Nenna-yas kunwi, ma ɣ-d-tefkeḍ kra kečči, ma yella k i yellan deg ufus-ik, vous n'avez rien à changer. Les délibérations, elles sont approuvées par le wali. Les projets, ils s'inscrivent au niveau de la wilaya. Donc, ma yella kra ara yilin, yaq d la délégation de wilaya ara d-irépondin les doléances-nneɣ, mačči d kunwi. Bon, nekkni taddart-agi am tudrin nniḍen merra. Jamais nḥekkef-iten, jamais nesɛuẓẓeg fell-asen. Yal kagi mi ara d-rren tiɣri ar ɣur-neɣ, nella yid-sen, nella. Yeggra-d di la déclaration i d-xedmen, walaɣ la déclaration, belli ttwaḥeggfen, ttwaḥeqren. Nekkni mačči deg wigad yettḥeggifen, mačči deg wigad yettwaḥeqren. D akken deg wasmi d-nekcem ɣer dagini, sfaydin am nutni, am les villages nniḍen, am tudrin nniḍen merra, sfaydin deg isenfaren, ama d le PCD, ama d le sectoriel, ama d'autres segments de financement, ABC, la DAS. Donc, deg wasmi d-nekcem ɣer dagini, sfaydin s tesɛa isenfaren wagi, d wigad yellan kan akkagi, s tesɛa isenfaren de développement dans les différents segments. Acu ara d-iniɣ? Est-ce que thedrem yid-sen? Ameslay, asmi d-wwḍeɣ justement, ass amezwaru, ruḥeɣ ad kecmeɣ ɣer lbiru-inu, ufiɣ-d ɣelqen aportail, ur yi-ǧǧin ara ad kecmeɣ. Syenna, nnan-d yella lcomité, ruḥeɣ ɣer lcomité-nsen sur place, i hedreɣ avec le président du comité de village, i d-yennan, Yenna-d nekkni nennejmaɛ di taddart, nemtafaq akkenni ur nhedder ara yid-wen. Yenna-k nekkni on demande une commission de wilaya. Ma d agla une commission de wilaya, déplacé ar rrbeḥ a tafat, sinon nekkni on va passer à d'autres actions, à la radicalisation du mouvement. Dagini d ayen ur nlaq ara, d cci ur nlaq ara, lexsara ur tlaq ara. Am akkenni, sinna degmi ur yugin ad ǧǧen ad hedreɣ yid-sen u ad kecmeɣ ɣer l'APC, ssawleɣ i le chef de daïra, ssawleɣ i le chef de daïra, donc c'est le représentant du wali au niveau de la daïra, je l'ai informé, sfehmeɣ-as, nniɣ-as ata lmawḍuɛ d acu i yellan. Yenna-k aql-i tura di la wilaya au cabinet du wali, yenna-k je vais revenir tout de suite, yenna-k ad n-uɣaleɣ, yenna-k je vais discuter yid-sen. Akken i teḍra i yella lḥal, une heure après, monsieur le chef de daïra iruḥ-d ɣer Ilulan, iruḥ-d ɣer ɣur-sen, ugin ad t-recevoir. Ini-asen ad nekcem diɣen kif kif ɣer ar daxel, ad neqqim di lbiru, on discute, mačči di berra nehder. Ugin-as, nekkni ur nhedder ara yid-k, nekkni on demande une commission de wilaya. À partir de là, nekkini entre-temps, di lweqt-nni, nruḥ ɣer la wilaya, ɛeddaɣ ar l'APW, le président de l'APW, j'ai discuté, je l'ai informé de la situation. Yenna-k du moment que le chef de daïra atan iɛedda ɣer dinna, il va essayer de régler le problème, yenna-k on va attendre ɣudwa.